1898, da ni'n flwyddyn 1898, a mae 2 arlunydd ifanc o Gymru yn cyrraedd Paris, a maen nhw'n mynd i gofrestwn École des Beaux-Arts. Mae un ohonyn nhw yn dod o Flaenau Ffestiniog, John Edwards, 23 oed, unig fab i siopwr cefnog. A'i dad oedd John Nathan Edwards, Berlin House, yn gwerthu bob math o stwff i'r cartra. Ac roedd John, fel oedd o'n cael ei, neu Johnny oedd o'n cael ei nabod ar y pryd, newydd ennill gwobr yn yr Eisteddfod Genedlaethol, gynhalwyd y flwyddyn honno yn y Blaenau. A mi gymrodd yr enw gorseddol Pwyntil Meirion, ond yn ystod ei gyfnod ym Mharis, mi fabwysiadodd yr enw Celt, a fel Celt Edwards, da ni'n cofio amdano fo heddiw. Roedd ei gyfaill Tim Evans yn 2 flynedd yn iau ac yn dod o Llanbedr y Cennin yn Nyffryn Conwy ac o deulu Llai Breintiedig. Ym Mharis, bu'r ddau yn lletya yn rhif 7, Rue de l'Ombre, wedi dangos y fanna lle mae o, ac yn ardal Montparnasse, a buon nhw yno am 2 blynedd. Ac da chi'n gweld mae o'n agos iawn i'r Gare de Montparnasse, sydd fyny efo'r coch yn fanna. Roedd yr ardal ma'n boblogaidd iawn efo artistiaid gan fod modd rhentu stafell neu studio yn rhad ac oedd hi'n gyfleus ar gyfer yr ysgolion celf. Lle oedd y 2 Gymro felly'n mynd i gael cyfle i astudio ymhellach gydag athrawon mawr i parch, ond hefyd o'n nhw'n gallu cymysgu efo arlunwyr ifanc eraill. Ac ar wahân i lu o arlunwyr Ffrengig, wrth fynd teipio a sôn am yr artistiaid ifanc o wledydd eraill, mi hoffwn i jyst cyfeirio at Gwen John, yr arlunydd o Sir Benfro. Oedd hi ym Mharis o fis Medi 1898 hyd ddechrau 1899, gyda 2 ffrind o Goleg Celf y Sleid yn Llundain, a mi gawson nhw fflat yn y Rue Froid de Vaux, sydd lawr fan hyn, ddim yn bell felly o'r Rue de l'Ombre, a mae'n braf meddwl o galla'r Cymru yma bod wedi pasio i gilydd yn y stryd rhywbryd. Ond os oedd Montparnasse yn ardal oedd yn denu artistiaid, roedd hi hefyd yn gyrchfan i Lydawyr, oherwydd mae i orsaf Montparnasse, mae'r trenau hyd heddiw yn cyrraedd o Lydaw. A pan ddath y Llydawr ifanc François Jaffrenou, taldir yn ôl i enw barddol, daeth o i Baris i gyfarfod John Edwards am y tro cyntaf Mehefin 1899, oedd hi ddim wedi cymryd rhagor na 5 munud iddo gerdded draw i letu John yn y Rue de l'Ombre. A dwi'n gwybod, achos dwi wedi amseru fo'n hunan, a mi fyddai yn y Rue de l'Ombre nos Ferchad nesaf yn cael cinio efo ffrind. Esgorodd y cyfarfod cyntaf yma rhwng Jaffrenou a John Edwards ar gyfeillgarwch hir, a bu'n fodd hefyd i Celt Edwards ddod i nabod Llydaw, i haith a'i diwylliant. Ac yn fuan ar ôl ymweliad taldir, mi aeth Celt draw ato fo i'w dref enedigol. Na'i ddangos y dyfyniad yn Ffrangeg, ond na'i gyfieithu'r Gymraeg. Wedi i ni ddod i nabod i'n gilydd fel hyn ym Mharis, daeth Celt i dreulio rhai wythnosau'n Carnoe ac yn ddiweddarach gyda sawl ymweliad pellach a Llydaw gan ddychwelyd gyda gweithio dyfrlliw hardd a ffeintiadau arbennig iawn. Ac mi arweiniodd y daith gyntaf honno at gydweithio rhwng yr arlunydd a'r bardd gyda Celt yn cyfrannu darluniau ar gyfer i ail gyfrol o farddoniaeth yn Delen Dir ac oedd copi yn yr addangosfa y byddwch chi wedi gweld. A dyna 2 o luniau Celt o'r gyfrol. Mi ymunodd y 2 o'r ifanc ar mudiad Pangeltaidd a mynychu'r cynadledda gan gynnwys yr un enwog yma yng Nghaernarfon, lle dynodd y ffotograffydd John Wickens o Fangor, y lluniau yn yr album o gasgliad taldir eto yn yr addangosfa. Ac wedi Jaffrenou gael ei dderbyn i orsedd y beirdd yn Eisteddfod Genedlaethol yng Nghaerdydd yn 1899 a mynd ymlaen gyda Jean Le Fusdec i sefydlu gorsedd Llydaw yn 1901, bu rhagor o gydweithio a chymdeithasu nid yn unig rhwng taldir a Celt, ond hefyd rhwng Ceredigion yr achos yng Nghymru a Llydaw fel da ni wedi gweld yn gynharach heddiw. A mae taldir yn tystio i rôl pwysig Celt fel cyfieithydd yn y cyfarfodydd gorseddol a Phangeltaidd, a hynny o 1899 ymlaen.
Ar ddechrau'r cysylltiadau rhwng Geltaidd, chwaraeodd ran fawr yn hollol ddiemhongar, rhan ddi-ddiolch y cyfieithydd a chyflwynydd y Llydawyr a thywysydd i'r Dipwriaethau o Gymru a ddeithant i'n Cyngresau. Mi gyfres I gyna at y Llydawyr oedd wedi ymsefydlu ym Mharis, nifer ohonyn nhw yn ardal Montparnasse, a mae taldir yn tystio bod Celt wedi ymwneud tipyn ar alltudion hyn. Yn ystod o 2 flynedd, wel, I ddeud y gwir, oedd I bron 2 blynedd a hanner y bydd ym Mharis, daeth yn ffrind I Jean Le Fustec, Charles Le Goffig, Yves Berthoud, gan ymwneud yn gyson ar gymuned Lydaweg yn y brif ddinas. Yn y modd hwn, daeth y Cymro ifanc hwn yn ddolyn gyswllt a fyddai'n uno'r 2 chwaer genedl. Dyma nhw y 3 mae'n cyfeirio atyn nhw. A mae cadarnhad o hyn yn llythyron Celt at Le Fustec sydd yn y CRBC. Oedd y ddau yn gohebu erbyn diwedd Gorffennaf 1899, gan fod Celt yn ddôn yn y llythyr cyntaf sydd ar gael am y croeso gafodd taldir ymlaen â Ffestiniog yn dilyn yr Eisteddfod yng Nghaerdydd yn gynharach yn y mis. Cychwynodd Jaffreno o yma 6 diwrnod yn ôl, dyna groeso gafodd o yma ymhlith y beirdd ac yng Nghanarfon a Llanberis ger yr Wyddfa. Roedd pawb yn adnabod I enw trwy erthygla yng Nghymru'r Plant. Felly oedd yna gysylltiadau Cymraeg wedi hen sefydlu gan Jaffreno. Mae hanes I ymweliad i'w weld ym mhob un o bapurau newydd y gogledd yr wythnos hon, ac roedd ni'n ddig nad oedd chitha hefyd gyda ni. Ond roedd gorwelion a rhywweithiau Celt yn ehangach na Pharis a Llydaw yn unig. Mewn teyrnged i'w hen gyfaill wedi farwolaeth yn 1934, dywyd Tim Evans fod Celt nid yn unig yn gweithio'n galed yn yr École des Beaux-Arts, ond hefyd wedi manteisio ar yr amgylchiadau I ddarllen yn eang. Darllen ai lyfrau ar gelf ac hefyd llenyddiaeth orau gwledydd Ewrop. Darllen ai hwynt yn Ffrangeg, Eidaleg a'r Elmyneg. Roedd ganddo dalent eithriadol I feistroli ieithoedd ac wnaeth defnydd ohoni i'r eitha. Ym 1902, cododd y ddau Cymru PAC a symud i'r Eidal yn 2 flynedd gan gofrestru yn yr Accademia delle Belle Arti yn Firenze. Yn ôl Tim Evans eto, cyflawnodd Celt waith arbennig yno. Ei landscapes yn Italy mewn olew yn dangos newyddeb ei welediad, lliwiau anghyffredin ond yn hynod gelfyddydol. Ac roedd goleuni eithriadol yr Eidal yn glir a glân mewn pob darlun. Ond be ddath ohonynt, nis gwn. Hoffwn weled pe on un ohonynt. Gwnaeth Celt hefyd gysylltiadau arweiniodd at rhywfaint o waith comisiwn enghraifft creu plat llyfr addurniedig I Leo Samuele Olszki. Oedd Olszki yn werthwr lyfrau pryn, mi welwch chi siop fan hyn ar y dde, ac oedd o hefyd wedi sefydlu cwmni cyhoeddi sydd yn dal I fynd hyd heddiw. Dwi'n meddwl mae Celt PR plat lyfrau, ond dio ddim wedi arwyddo a does dim byd ar wefan hanes y cwmni sydd yn cadarnhau pwy nath hwnna. Ond pan welwch chi rhai o'r platiau llyfrau nes mlaen, oedd Celt wedi wneud, mae'n edrych yn ddigon posib I fod o gan Celt hwnna. Yn ogystal, sicrhaodd Celt gefnogaeth Olszki ar gyfer cyhoeddi cyfieithiad Cymraeg Daniel Rhys o comedia Dante gyhoeddwyd yn 1913. Prif gyhoeddwr y gyfrol cwmni papurau newydd yr Herald o Gaernarfon gan bod Daniel Rhys yn olygydd onno, ond mae enw Olszki yn fan hyn ar y dylan deitl fel cyd gyhoeddwr. Mi gyfrannodd Celt nifer o luniau'r gyfrol gan ddechrau'r gwaith cyn gadael Paris yn 1912. Mewn llythyr at Edward Thomas, cochfarth, ym mis Tachwedd 1912, dywed, "For over a year I've been penned up with Dante in a little room," gan sôn am y darluniau olew greiddiol y bu'n ei paratoi ar gyfer y gyfrol, a mae'r un ar y dde yn y Llyfrgell Genedlaethol.
Ond, yn anffodus, bydd ysgrythrwr a'r argraffwyr yng Nghymru yn ysgeilus ofnadwy. Os drychwch chi ar y lluniau yn y llyfr, maen nhw'n enbyd o wael o ran yr adgynhyrchu. Trienus o wael oedd y reproductions yn y llyfr. Ni wnaethant gyfiawnder o'i waith a chredai fe hyn wedi llawer o ni wedi i'w fel arlunydd, ond nid arno ef oedd y bai. Disgrifia Evans ymhellach yr atgynhyrchu fel anhegwch a gwaith Celt a bwngleriaeth. Yn anffodus, nid dyma'r siomedigaeth olaf fydda'n dod i'w ran. Mi adawodd Celt yr Eidal yn 1914 ac erbyn mis Medi oedd o wedi ymsefydlu yn Gower Street yn Llundain. 3 blynedd yn ddiweddarach, mi symudodd i Edgerton Studios yn y Brompton Road. Ac o hyn tan 1914 pan symudodd o nôl i'r Blaena, oedd o wedi ymdrechu'n galed i wneud bywoliaeth fel arlunydd yn Llundain. A mae ohebiaeth o gyda taldir a rhai o Gyd Gymru megis T. Gwyn Jones yn dangos bod o wedi llwyddo am ryw hyd i gael gwaith comisiwn trwy rhwydweithiau Cymraeg a Chymreig yn Llundain, megis trwy'r Welsh Club yn Whitehall Court. Ond o fewn misoedd iddo gyrraedd Llundain, mi geir awgrym mae talcen go galed oedd o'i flaen. Wrth sgwennu at T. Gwyn Jones ym mis Rhagfyr 1914, mae'n cyfeirio am arddangosfa o'i dirluniau o ddim yn llwyddiannus achos oedd fawr neb wedi dod oherwydd y ffog, y neb eisiau troi allan. Oedd yn cael lwc o bryd i'w gilydd yn 1911, talodd Mair Caerfyrddin 35 punt iddo fo, o swm golau o bryd hynny, am lun, a llwyddodd i gael comisiwn gan yr aelod seneddol E.T. John i dynnu portread ohono. A mae'r wybodaeth yma i gyd eto yn llythyron Celt a jaffchyn nhw yn Camper. Ambell flwyddyn cael wadd i fod yn feirniad yn yr Eisteddfod, yn y Fenni yn 1913 er enghraifft, ond weithiau cwynau fod rhagfarn yn erbyn gogleddwr fel ef. Mewn llythyr at T. Gwyn Jones ym 1919 dywed, fod y Vincent yn llywydd yr Eisteddfod, nid oes lle i'r northyn. Rwyf wedi fy ngadael allan yn yr oerfel, yn fwriadol, ac nis gallaf feddwl am ddim rheswm arall na fod clic y South wedi mynnu ymwared am mi. Dros y blynyddoedd nesaf, cael drafferth cynyddol i gael comisiwn am luniau ac yn aml byddai'n peintio portread o ryw Gymro amlwg yn y gobaith o'i werthu wedyn. I have painted nearly all the most prominent of my fellow countrymen, but that is all on spec. Fel arall, bydd rhaid plagio pobl i geisio cefnogaeth a mi blaciodd T. Gwyn Jones drian yn aml i sgrifennu erthyglan y wasg yn tynnu sylw at ei luniau. Daeth comisiynau bychan i'w rhan ar gyfer cloria llyfrau er enghraifft, a mi nath hwn ar gyfer Gwymon y Môr Eluned Morgan, y llenor o Patagonia. Dath allan ym mis Chwefror 1919, ac oedd hi wrth i bodd. Mae Celt wedi breuddwydio clawr dihafal i'r gyfrol fach, a'r perigl yw y bydd y tu allan yn well o lawer na'r tu mewn. Nodweddiadol ddiymhongar, nodweddiadol o Eluned. Mi gael archebion hefyd am blatiau ex-libris gan Gymru megis Thomas Francis Roberts, prifathro Coleg y Brifysgol yn fan hyn, Sir M. Edwards, a mi nath un ar gyfer llyfrath y John Rhys, a drosglwyddwyd i Goleg Aberystwyth ar ôl marwolaeth Sir John. Ac fel y gwelwch chi, mae dylanwad Cliff Kells yn drwm ar un chwith, mae'n sôn am hyn yn un o'i lythyron. Ond gwaith dylunio graffig yw hyn, dio ddim yn gelf cain megis portreadau a thirluniau. A dyna, wrth gwrs, oedd eisiau cael ei gydnabod amdano fo, portreadau a tirluniau. Mewn llythyr at taldir ym 1917, awgrymodd fod arian yn dyn. Rwyf wedi llwyddo i gael fy narlun o'r arglwyddfair i'r Royal Academy, ond hefyd cefis wahoddiad i'w yrru i'r salon ym Mharis, ond nid oedd genifoddion i'w yrru mor bell. Bu'n swnio'n wrth nifer o Gymru na chai chwarae teg, ac roedd hi'n dan ar ei groen i weld arlunwyr ystyriau o safon is a gef yn cael comisiynau yn enwedig Saeson. Cwynoddodd Vincent Evans a Masais Hugh Riviere yn cael comisiwn i dynnu llun yr arglwydd Tredegar, gan gyfeirio at fonopoli y bobl potboilers.
Yn yr un modd, cwynau wrth Isallt, y flwyddyn ganlynol, am yr Honourable John Collier yn cael ei gomisiynu I dynnu portread ar gyfer Neuadd y Sir yn Nolgella. This painter gets all his work because he is brother to Lord Monkswell, not because his work has any artistic merit whatsoever. Canlyniad hyn oll yn y pen draw oedd na fedrai ennill bywoliaeth ddigonol yn Llundain, ac wrth fwrw bol I Isallt yn 1918 cyfaddefodd I fod yn dal I ddibynnu ar arian I dad. I am almost as dependent on Berlin House now as when I was 10 years old. Sy'n reit drist. Ond dychwelyd bu rhaid i'r hen aelwyd yn 1914 oedd gynnu fo jyst gormod o ddyledion yn Llundain. Ond nid mater o hyn o'n dosturi di-sail oedd I gwyno yn marn Tim Evans. Roedd gan Celt, meddai, dalent ddisglair mewn mwy nag un arferiad, ond ni chafodd ddim cefnogaeth gan ei genedl. Rhoddodd ei ffydd yng Nghymru y brif ddinas I edmygu a phrynu ei waith a siomasant ef yn fawr. Yn ôl Tim Evans eto, un rheswm posib oedd y bwlch rhwng ei syniadau ef am gelf a rhai a goleddwyd gan lawer o'r Cymru o'r dosbarth y targedau. Cai feirniadu meddai gan bobl na wyddai ddim oll am gelf a sy'n credu dylai celf dilyn natur bob tro. Roedd ei waith yn cael ei ystyried yn anghyffredin ac wrth gwrs yr oedd felly wrth gymharu â'r gwaith sebonaidd a glodfori'r chwarter canrif yn ôl. Dioddefodd yn dost am ei feddwl eang a chlir. Gwrthodwyd ei waith gan liaws ac yn naturiol teimlau yn siomedig a byddwn ni'n ychwanegu yn chwerw. Os na chafodd chwarae teg yn y Cymru, gwerthfawrogid ei waith ym Mharis a hynny'n gynnar. Yn 1914, wrth sgwennu at yr arlunydd Clarence Waite, mae'n sôn am ddangos ei waith yn y salon yn y Champs-Élysées. Ac wrth gwrs oedd o wedi sôn wrth taldir am gael gwahoddiad I arddangos yn y salon. Petasai wedi aros ar y cyfandir, falla y basaf o wedi cael mwy o lwyddiant. Yn sicr dyna oedd barn Tim Evans, dreuliodd ynta dipyn o yrfa dramor. Bwriadau fynd i'r cyfandir cyn hir, meddai, mewn llythyr yn 1928. Gallaf ddisgwyl gwell fywyd yno nac yn y wlad hon. Ond mor gynnar am 1912 a cynta newydd gyrraedd yr Eidal, mae Celt yn mynegu mae uchelgais oedd gwasanaethu Cymru. A mi gynigiodd ei waith I Owen Edwards ar gyfer ei gyhoeddiadau. Carwn gael cychwyn ar unwaith cyn I fy nghyd gelfwyr yma fy nhemptio I weithio ar gyfer salons at exhibitions y cyfandir. Hynny yw, o pobl yn dweud, roswch fan hyn, mae gennych chi'r cyfleu yma. Ond carwn roddi fy holl amser I bethau Cymreig. Ac yn fama, dwi'n meddwl bod hi'n ddefnyddiol I gymharu efo arlunwyr eraill o Gymru o'r un genhedlaeth. Mae'n dweud dadlennol. Be nath Gwen John oedd symud I fyw I Baris yn barhaol yn 1914 a datblygu gyrfa yno ac arddangos yn aml yn y salon. Oedd ei brawd Augustus wedi manteisio ar y coeddusrwydd oedd wedi cael fel myfyriwr yn ysgol Gelfydd Lleid I ddatblygu rhwydweithiau eang ac yn y blaen. Ond dwi'n meddwl mae'r broblem I Celt oedd bod o ddim wedi cael ei hyfforddi yn Llundain a fanna oedd pobl yn gynnar iawn, os oedden nhw yn y sleid neu coleg celf arall, oedden nhw'n gallu datblygu y cysylltiadau yma. Mae'n tramgwydd arall wrth iddo chwelyd, oedd nid yn unig I beintiadau, ond I feddylfryd a'i fydolwg, oedd ddim yn cydfynd efo syniadaeth a bydolwg yr anghydffurwyr a rhyddfrydwyr parchus. Oedd o'n mynd I'w steddfod ond oedd treulio lot o amser efo'r Llydawyr yn hytrach nag ymgreinio gyda'r Sanhedrin eisteddfodol. Ond oedd ei fuchedd yn broblem hefyd, dwi'n meddwl, achos tra oedd o'n Mharis, oedd o wedi dilyn bywyd gwahanol iawn i'r bywyd anghydffurfiol yn Blaenau Ffestiniog. Y math o fywyd oedd wedi wneud argraff ddofn iawn ar taldir yn 1899. Tout cette austérité méthodiste m'ennuyait fort. Roedd y holl Britaniaeth yn fwrn arno fo. Ac oedd rhieni Celt nid yn unig yn selog yn ngwaith
yn y sil, ar y sil yn y gwasanaeth, ond oedden nhw'n ddirwestwyr mawr syndod I taldir. Maen nhw'n troi yn fwy o ddirwestwyr o argyhoeddiad. Hynny yw pobl sydd o ddewis yn ymroi I yfed dŵr. Felly oedd o'n ymddihatru o healau addysg yr ysgol sil a'r bywyd anghyffurfiol ym Mharis. A does ryfedd wrth bod o'n mynd yn gaeth I alcohol bod Tom Richards, Llyfrgellydd Coleg Bangor, wedi gwrthod gwadd Celt I gymryd rhan mewn Cyngres Geltaidd ym Mangor yn 1927, pan feiddiodd rhywun awgrymu Anwyl Miss Roberts, Celt Edwards out of the question. Ond ar wahân I wyn oedd cwestiwn rhialtwch, ac mewn llythyr yn 1910 at Jean Le Fustec, mae Celt yn sôn bod o'n mynd I fynd i'r Balde Catsar. Mae wedi cael ei tocyn ar gyfer y Balde Catsar. Rwy'n bwriadu mynd yno wedi gwisgo fel derwydd gan y medraf ddefnyddio'r un wisg gartre. Ac yn 1910 oedd Balde Catsar, oedd o'n un o ddigwyddiadau mwyaf gwyllt Paris, oedd o'n digwydd yn y neuadd ddawns yn y Moulin Rouge. A oedd pawb yn gwisgo gwisg ffansi ac oedd yna lot o yfed a lot o gyrff noeth. Fel mae'r lluniau yma'n dangos. Dwi wedi methu ffindio'r llun ar gyfer 1910, ond dyma'r un ar gyfer y flwyddyn nesaf. A mae rhain yn rhoi rhyw fath o syniad. Pellter byd felly o fywyd sedate anghyffurfiol Blaenau Ffestiniog, a'r Biwritaniaeth a wnaeth cymaint o argraff ar Jaffrenu Drian lain y blwyddyn cyn I Gelt codi tocyn ar gyfer y ddawns. Cyfuniad o ffactorau felly rwystrodd yr arlunydd rhag wireddu I uchelgais I fod yn arlunydd mawr Cymraeg a chael I barchu gan I gyd Gymru. Ond maen nhw'n deillio o ddewisiadau naeth ac yn enwedig o gynhysgaeth I flynyddoedd ar y cyfandir. Mi ddylanwadodd y profiad o fyw yn Ffranc ar Eidal a'i gysylltiadau efo'r Llydawyr i'r fath radda arno a'i waith, a'i feddwl, a'i fudolwg, nes ei droi'n rhy Ewropeaidd i'w gynulleidfa darged ac I les ei hun. Diolch yn fawr. Da ni'n flwyddyn 1998, a mae dau arlunydd ifanc o Gymru yn cyrraedd Paris, a maen nhw'n mynd I gofrestwn École des Beaux-Arts. Mae un ohonyn nhw yn dod o Blaenau Ffestiniog, John Edwards, 20 oed, unig fab I siopwr cefnog. A'i dad oedd John Nathan Edwards, Berlin House, yn gwerthu bob math o stwff i'r cartra. Ac roedd John, fel oedd o'n cael ei, neu Johnny, oedd o'n cael ei nabod ar pryd, newydd ennill gwobr yn yr Eisteddfod Genedlaethol, gynhalwyd y flwyddyn honno yn y Blaenau. A mi gymrodd yr enw gorseddol Pwyntil Meirion, ond yn ystod I gyfnod ym Mharis, mi fabwysiadodd yr enw Celt, a fel Celt Edwards, da ni'n cofio amdano fo heddiw. Roedd ei gyfaill Tim Evans yn 2 flynedd yn iau ac yn dod o Llanbedr y Cennin yn Nyffryn Conwy ac o deulu llai breintiedig. Ym Mharis, bu'r ddau yn lletya yn rhif 7, Rue de l'Ambre, dwi'n dangos y fanna lle mae o, ac yn ardal Montparnasse, a buon nhw yno am 2 blynedd. Ac da chi'n gweld mae o'n agos iawn i'r Gare de Montparnasse, sydd fyny efo'r coch yn fanna. Roedd yr ardal ma'n boblogaidd iawn efo artistiaid gan fod modd rhentu stafell neu studio yn rhad ac oedd hi'n gyfleus ar gyfer yr ysgolion celf. Lle oedd y 2 Gymro felly'n mynd I gael cyfle I astudio ymhellach gydag athrawon mawr I parch, ond hefyd o'n nhw'n gallu cymysgu efo arlunwyr ifanc eraill. Ac ar wahân I lu o arlunwyr Ffrengig, wrth fynd teipio, a sôn am yr artistiaid ifanc o wledydd eraill, mi hoffwn I jyst cyfeirio at Gwen John, yr arlunydd o Sir Benfro, oedd hi ym Mharis o fis Medi 1898 hyd ddechrau 1899, gyda 2 ffrind o Goleg Celf y Sleid yn Llundain, a mi gawson nhw fflat yn y Rue Froid de Vaux, sydd lawr fan hyn,
ddim yn bell felly o'r Rue de l'Ombre. A mae'n braf meddwl o galla'r Cymru yma fod wedi pasio i gilydd yn y stryd rhywbryd. Ond os oedd Montparnasse yn ardal oedd yn denu artistiaid, roedd hi hefyd yn gyrchfan i Lydawyr, oherwydd mae i orsaf Montparnasse mae'r trenau hyd heddiw yn cyrraedd o Lydaw. A pan ddath y Llydawr ifanc François Jaffrenoux, taldir yn ôl i enw barddol, dath o i Baris i gyfarfod John Edwards am y tro cyntaf Mehefin 1899, oedd hi ddim wedi cymryd rhagor na 5 munud iddo gerdded draw i lety John yn y Rue de l'Ombre. A dwi'n gwybod, achos dwi wedi amseru fo'n hunan, a mi fyddai yn y Rue de l'Ombre nos Ferchad nesaf yn cael cinio efo ffrind. Esgorodd y cyfarfod cyntaf yma rhwng Jaffrenoux a John Edwards ar gyfeillgarwch hir, a bu'n fodd hefyd i Celt Edwards ddod i nabod Llydaw, i haith a'i diwylliant. Ac yn fuan ar ôl ymweliad taldir, mi aeth Celt draw ato fo i'w dref enedigol. Na'i ddangos y dyfyniad yn Ffrangeg, ond na'i gyfieithu'r Gymraeg. Wedi i ni ddod i nabod i'n gilydd fel hyn ym Mharis, daeth Celt i dreulio rhai wythnosau'n Carnoe ac yn ddiweddarach gyda sawl ymweliad pellach a Llydaw gan ddychwelyd gyda gweithiau dyfrlliw hardd a ffeintiadau arbennig iawn. Ac mi arweiniodd y daith gyntaf honno at gydweithio rhwng yr arlunydd a'r bardd gyda Celt yn cyfrannu darluniau ar gyfer i ail gyfrol o farddoniaeth yn Delen Dir ac oedd copi yn yr addangosfa y byddwch chi wedi gweld. A dyna ddau o luniau Celt o'r gyfrol. Mi ymunodd y ddau o'r ifanc ar mudiad Pangeltaidd a mynychu'r cynadledda gan gynnwys yr un enwog yma yng Nghaernarfon, lle dynodd y ffotograffydd John Wickens o Fangor, y lluniau yn yr album o gasgliad taldir eto yn yr addangosfa. Ac wedi Jaffrenoux gael ei dderbyn i Orsedd y Beirdd yn y Steddfod Genedlaethol yng Nghaerdydd yn 1899 a mynd ymlaen gyda Jean Le Fusdec i sefydlu gorsedd Llydaw yn 1901, bu rhagor o gydweithio a chymdeithasu nid yn unig rhwng taldir a Celt, ond hefyd rhwng Ceredigion yr achos yng Nghymru a Llydaw fel da ni wedi gweld yn gynharach heddiw. A mae taldir yn tystio i rôl pwysig Celt fel cyfieithydd yn y cyfarfodydd gorseddol a Phangeltaidd, a hynny o 1899 ymlaen. Ar ddechrau'r cysylltiadau rhyngeltaidd, chwaraeodd ran fawr yn hollol ddiymhongar, rhan ddiddiolch y cyfieithydd a chyflwynydd y Llydawyr a thywysydd i'r Dipwriaethau o Gymru a ddeithant i'n Cyngresau. Mi gyfres i gyna at y Llydawyr oedd wedi ymsefydlu ym Mharis, nifer ohonyn nhw yn ardal Montparnasse, a mae taldir yn tystio bod Celt wedi ymwneud tipyn ar alltudion hyn. Yn ystod o 2 flynedd, wel, i ddeud y gwir, oedd hi bron 2 blynedd a hanner y buodd ym Mharis. Daeth yn ffrind i Jean Le Fusdec, Charles Le Goffig, Yves Berthoud, gan ymwneud yn gyson ar gymuned Lydaweg yn y brif ddinas. Yn y modd hwn, dath y Cymro ifanc hwn yn ddolyn gyswllt a fyddai'n uno'r 2 chwaer genedl. Dyma nhw y 3 mae'n cyfeirio atyn nhw. A mae cadarnhad o hyn yn llythyron Celt at Le Fusdec sydd yn y CRBC. Oedd y ddau yn gohebu erbyn diwedd Gorffennaf 1899, gafodd Celt yn ffôn yn y llythyr cyntaf sydd ar gael am y croeso gafodd taldir ymlaen a Ffestiniog yn dilyn yr Eisteddfod yng Nghaerdydd yn gynharach yn y mis. Cychwynodd Jaffrenoux o yma 6 diwrnod yn ôl, o dyna groeso gafodd o yma ymhlith y Beirdd ac yng Nghaernarfon a Llanberis ger yr Wyddfa. Roedd pawb yn adnabod ei enw trwy erthygla yng Nghymru'r Plant. Felly oedd yna gysylltiadau Cymraeg wedi hen sefydlu gan Jaffrenoux. Mae hanes i ymweliad i'w weld ym mhob un o bapurau newydd y gogledd yr wythnos hon, ac roedd ni'n ddig nad oedd chitha hefyd gyda ni. Ond roedd gorwelion a rhydweithiau Celt yn ehangach na Pharis a Llydaw yn unig.
Mewn teyrnged yw hyn gyfaill wedi farwolaeth yn 1934, dywyd Tim Evans fod Celt nid yn unig yn gweithio'n galed yn yr École des Beaux-Arts, ond hefyd wedi manteisio ar yr amgylchiadau i ddarllen yn eang. Darllenau lyfrau ar gelf ac hefyd Llenyddiaeth Orau Gwledydd Ewrop. Darllenau hwynt yn Ffrangeg, Eidaleg a'r Elmyneg. Roedd ganddo dalent eithriadol i feistroli ieithoedd ac wnaeth defnydd ohoni i'r eitha. Ym 1912, cododd y ddau Cymru PAC a symud i'r Eidal yn 2 flynedd gan gofrestru yn yr Accademia delle Belle Arti yn Firenze. Yn ôl Tim Evans eto, cyflawnodd Celt waith arbennig yno. Ei landscapes yn Italy mewn olew yn dangos newyddeb ei welediad, lliwiau anghyffredin ond yn hynod gelfyddydol. Ac roedd goleuni eithriadol yr Eidal yn glir a glân mewn pob darlun. Ond be ddath ohonynt, nis gwn. Hoffwn weled pe on un ohonynt. Gwnaeth Celt hefyd gysylltiadau arweiniodd at rhywfaint o waith comisiwn, enghraifft creu plat llyfr addurniedig i Leo Samuele Olszki. Oedd Olszki yn werthwr lyfrau pryn, mi welwch chi siop fan hyn ar y dde, ac oedd o hefyd wedi sefydlu cwmni cyhoeddi sydd yn dal i fynd hyd heddiw. Dwi'n meddwl mae Celt PR plat lyfrau, ond dio ddim wedi arwyddo, a does dim byd ar wefan hanes y cwmni sydd yn cadarnhau pwy nath hwnna. Ond pan welwch chi rhai o'r platiau llyfrau nes mlaen, oedd Celt wedi wneud, mae'n edrych yn ddigon posib i fod o gan Celt hwnna. Yn ogystal, sicrhaodd Celt gefnogaeth Olszki ar gyfer cyhoeddi cyfieithiad Cymraeg Daniel Rhys o comedia Dante gyhoeddwyd yn 1913. Prif gyhoeddwr y gyfrol cwmni papurau newydd yr Herald o Gaernarfon gan bod Daniel Rhys yn olygydd onno, ond mae enw Olszki yn fan hyn ar y dyrandeitl fel cyd gyhoeddwr. Mi gyfrannodd Celt nifer o luniau'r gyfrol gan ddechrau'r gwaith cyn gadael Paris ym 1912. Mewn llythyr at Edward Thomas, cochfarth, ym mis Tachwedd 1912, dywed, "For over a year I've been penned up with Dante in a little room," gan sôn am y darluniau olew greiddiol y bu'n ei paratoi ar gyfer y gyfrol, a mae'r un ar y dde yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ond, yn anffodus, by'r ysgrythrwr a'r argraffwyr yng Nghymru yn ysgeilus ofnadwy. Os drychwch chi ar y lluniau yn y llyfr, maen nhw'n enbyd o wael o ran yr adgynhyrchu. Triennus o wael oedd y reproductions yn y llyfr. Ni wnaethant gyfiawnder o'i waith a chredai fe hyn llawer o ni wedi i'w fel arlunydd, ond nid arno ef oedd y bai. Disgrifia Evans ymhellach yr atgynhyrchu fel anhegwch a gwaith Celt a bwngleriaeth. Yn anffodus, nid dyma'r siomedigaeth olaf fydda'n dod i'w ran. Mi adawodd Celt yr Eidal yn 1914 ac erbyn mis Medi oedd o wedi ymsefydlu yn Gower Street yn Llundain. 3 blynedd yn ddiweddarach, mi symudodd i Egerton Studios yn y Brompton Road. Ac o hyn, tan 1914, pan symudodd o nôl i'r Blaenau, oedd o wedi ymdrechu'n galed i wneud bywoliaeth fel arlunydd yn Llundain. A mae ohebiaeth o gyda taldir a rhai o Gur Gymru megis T. Gwyn Jones yn dangos bod o wedi llwyddo am ryw hyd i gael gwaith comisiwn trwy rhwydweithiau Cymraeg a Chymreig yn Llundain, megis trwy'r Welsh Club yn Whitehall Court. Ond o fewn misoedd iddo gyrra'r Llundain, mi geir awgrym mae talcen go galed oedd o'i flaen. Wrth sgwennu at T. Gwyn Jones ym mis Rhagfyr 1914, mae'n cyfeirio am arddangosfa o dirluniau o ddim yn llwyddiannus achos oedd fawr neb wedi dod oherwydd y ffog. Neb eisiau troi allan. Oedd yn cael lwc o bryd i'w gilydd yn 1911, talodd Mair Caerfyrddin 35 punt iddo fo, oedd swm golau o bryd hynny, am lun, a llwyddodd i gael comisiwn gan yr aelod seneddol E.T. John i dynnu portread ohono. A mae'r wybodaeth yma i gyd eto yn llythyron Celt a Jeff Chenw yn Camper.
Ambell flwyddyn cael wadd I fod yn feirniad yn yr Eisteddfod, yn y fenni yn 1913 er enghraifft, ond weithiau cwynau fod rhagfarn yn erbyn gogleddwr fel ef. Mewn llythyr at T. Gwyn Jones, ym 1919 dywed, fod y Vincent yn llywydd yr Eisteddfod, nid oes lle i'r northyn. Rwyf wedi fy ngadael allan yn yr oerfel, yn fwriadol, ac nis gallaf feddwl am ddim rheswm arall na fod clic y south wedi mynnu ymwared am I. Dros y blynyddoedd nesaf, cael drafferth cynyddol I gael comisiynau am luniau ac yn aml byddai'n peintio portread o ryw Gymro amlwg yn y gobaith o'i werthu wedyn. I have painted nearly all the most prominent of my fellow countrymen, but that is all on spec. Fel arall, bydd rhaid plagio pobl I geisio cefnogaeth, a mi blaciodd T. Gwyn Jones drian yn aml I sgrifennu erthyglan y wasg yn tynnu sylw at ei luniau. Daeth comisiynau bychan i'w rhan ar gyfer cloria llyfrau enghraifft, a mi nath hwn ar gyfer Gwymon y Môr, Eluned Morgan, y llenor o Patagonia. Dath allan ym mis Chwefror 1919, ac oedd hi wrth I bodd. Mae Celts wedi breuddwydio clawr dihafal i'r gyfrol fach, a'r perigl yw y bydd y tu allan yn well o lawer na'r tu mewn. Nodweddiadol ddiymhongar, nodweddiadol o Eluned. Mi gair archebion hefyd am blatiau ex-libris gan Gymru megis Thomas Francis Roberts, prifathro Coleg y Brifysgol yn fan hyn, Sir M. Edwards, a mi nath un ar gyfer llyfrath y John Rhys, a drosglwyddwyd I Goleg Aberystwyth ar ôl marwolaeth Sir John. Ac fel y gwelwch chi, mae dylanwad Cliff Kells yn drwm ar un gwyth, mae'n sôn am hyn yn un o'i lythyron. Ond gwaith dylunio graffig yw hyn, dio ddim yn gelf cain megis portreadau a thirluniau. A dyna, wrth gwrs, oedd eisiau cael ei gydnabod amdano fo, portreadau a tirluniau. Mewn llythyr at Taldir ym 1917, awgrymodd fod arian yn dyn. Rwyf wedi llwyddo I gael fy narlun o'r argwyddfair i'r Royal Academy, ond hefyd cefis wahoddiad i'w yrru i'r salon ym Mharis, ond nid oedd genifoddion i'w yrru mor bell. Bu'n swnio'n wrth nifer o Gymru na chai chwarae teg, ac roedd hi'n dan ar ei groen I weld arlunwyr ystyriau o safon is ag ef yn cael comisiynau yn enwedig Saeson. Cwynoddodd Vincent Evans a Masais Hugh Riviere yn cael comisiwn I dynnu llun yr adwydd 30, gan gyfeirio at fonopoli y bobl potboilers. Yn yr un modd, cwynau wrth Isallt, y flwyddyn ganlynol, am yr Honourable John Collier yn cael ei gomisiynu I dynnu portread ar gyfer Neuadd y Sir yn Nolgella. This painter gets all his work because he is brother to Lord Monkswell, not because his work has any artistic merit whatsoever. Canlyniad hyn oll yn y pen draw oedd na fedrai ennill bywolaeth ddigonol yn Llundain, ac wrth fwrw bol I Isallt ym 1918 cyfaddefodd I fod yn dal I ddibynnu ar arian I dad. I am almost as dependent on Berlin House now as when I was 10 years old. Sy'n reit drist. Ond dychwelyd bydd rhaid i'r hen eilwyd yn 1914 oedd gynnu fo jyst gormod o ddyledion yn Llundain. Ond nid mater o hyn o'n dosturi di-sail oedd I gwyno y marn Tim Evans. Roedd gan Celt, meddai, dalent ddisglair mewn mwy nag un arferiad, ond ni chafodd ddim cefnogaeth gan ei genedl. Rhoddodd ei ffydd yng Nghymru y brif ddinas I edmygu a phrynu ei waith a siomasant ef yn fawr. Yn ôl Tim Evans eto, un rheswm posib oedd y bwlch rhwng ei syniadau ef am gelf a rhai a goleddwyd gan lawer o'r Cymru o'r dosbarth y targedau. Cael feirniadu meddai gan bobl na wyddai ddim oll am gelf a sy'n credu dylai celf dilyn natur bob tro. Roedd ei waith yn cael ei ystyried yn anghyffredin ac wrth gwrs yr oedd felly wrth gymharu â'r gwaith sebonaidd a glodfori'r chwarter canrif yn ôl. Dioddefodd yn dost am ei feddwl eang a chlir. Gwrthodwyd ei waith gan liaws ac yn naturiol teimlau yn siomedig a byddwn ni'n ychwanegu yn chwerw. Os na chafodd chwarae teg yn y Cymru, gwerthfawrogid ei waith ym Mharis a hynny'n gynnar. Ym 1914, wrth sgwennu at yr arlunydd Clarence Waite, mae'n sôn am ddangos ei waith yn y salon yn y Champs-Élysées.
Ac wrth gwrs oedd o wedi sôn wrth taldir am gael gwahoddiad i arddangos yn y salon. Petasai wedi aros ar y cyfandir, falla y basa fo wedi cael mwy o lwyddiant. Yn sicr dyna oedd barn Tim Evans, dreuliodd ynta dipyn o yrfa dramor. Bwriadau fynd i'r cyfandir cyn hir, meddai, mewn llythyr yn 1928. Gallaf ddisgwyl gwell fywyd yno nac yn y wlad hon. Ond mor gynnar am 1912 a cynta newydd y gyrraedd yr Eidal, mae Celt yn mynegu mae uchelgais oedd Gwasanaethu Cymru. A mi gynigiodd i waith i Owen Edwards ar gyfer ei gyhoeddiadau. Carw'n gael cychwyn ar unwaith cyn i fy nghyd gelfwyr yma fy nhemptio i weithio ar gyfer salons at exhibitions y cyfandir. Hynny yw, o pobl yn dweud, roswch fan hyn, mae gennych chi'r cyfleu yma. Ond carw'n roddi fy holl amser i bethau Cymreig. Ac yn fama, dwi'n meddwl bod hi'n ddefnyddiol i gymharu efo arlunwyr eraill o Gymru o'r un genhedlaeth. Mae'n dweud dadlennol. Be nath Gwen John oedd symud i fyw i Baris yn barhaol yn 1914 a datblygu gyrfa yno ac arddangos yn aml yn y salon. Oedd ei brawd Augustus wedi manteisio ar y coeddusrwydd oedd wedi cael fy myfyriwr yn Ysgol Gelfydd Lleid i ddatblygu rhwydweithiau eang ac yn y blaen. Ond dwi'n meddwl mae'r broblem i Celt oedd bod o ddim wedi cael ei hyfforddi yn Llundain, a fanna oedd pobl yn gynnar iawn, os oedden nhw yn y sleid neu coleg celf arall, oedden nhw'n gallu datblygu y cysylltiadau yma. Mae'n tramgwydd arall wrth iddo ddychwelyd, oedd nid yn unig ei beintiadau, ond i feddylfryd a'i fydolwg, oedd ddim yn cydfynd efo syniadaeth a bydolwg yr anghyffurwyr a rhyddfrydwyr parchus. Oedd o'n mynd i'w steddfod, ond oedd treulio lot o'i amser efo Llydawyr yn hytrach nag ymgreinio gyda'r Sanhedrin eisteddfodol. Ond oedd ei fuchedd yn broblem hefyd, dwi'n meddwl, achos tra oedd o'n Mharis, oedd o wedi dilyn bywyd gwahanol iawn i'r bywyd anghyffurfiol yn Blaenau Ffestiniog. Y math o fywyd oedd wedi wneud argraff ddofn iawn ar taldir yn 1899. Tout cette austérité méthodiste m'ennuyait fort, roedd y holl Britaniaeth yn fwrn arno fo. Ac oedd rhieni Celt nid yn unig yn selog yn ngwaith yn ysgol yn y Sul, ar y Sul yn y gwasanaeth, ond oedden nhw'n ddirwestwyr mawr syndod i taldir. Maen nhw'n troi yn fwy o ddirwestwyr o argyhoeddiad. Hynny yw, pobl sydd o ddewis yn ymroi i yfed dŵr. Felly, oedd o'n ymddihatru o healau addysg yr ysgol Sul a'r bywyd anghyffurfiol ym Mharis. A dos ryfedd, wrth bod o'n mynd yn gaeth i alcohol, bod Tom Richards, Llyfgellydd Coleg Bangor, wedi gwrthod gwadd Celt i gymryd rhan mewn Cyngres Geltaidd y Mangor yn 1927, pan feiddiodd rhywun awgrymu, Anwyl Miss Roberts, Celt Edwards out of the question. Ond ar wahân i wyn oedd cwestiwn rhialtwch, ac mewn llythyr yn 1910 at Jean Le Fustec, mae Celt yn sôn bod o'n mynd i fynd i'r Balde Catsar. Mae wedi cael ei tocyn ar gyfer y Balde Catsar. Rwy'n bwriadu mynd yno wedi gwisgo fel derwydd gan y medraf ddefnyddio'r un wisg gartre. Ac yn 1910 oedd Balde Catsar, oedd o'n un o ddigwyddiadau mwyaf gwyllt Paris, oedd o'n digwydd yn y neuadd ddawns yn y Moulin Rouge. A oedd pawb yn gwisgo gwisg ffansi ac oedd yna lot o yfed a lot o gyrff noeth. Fel mae'r lluniau yma'n dangos. Dwi wedi methu ffindio'r llun ar gyfer 1910, ond dyma'r un ar gyfer y flwyddyn nesaf. A mae rhain yn rhoi rhyw fath o syniad. Pellter byd felly o fywyd sedate anghyffurwyr Blaenau Ffestiniog, a'r Bywritaniaeth a wnaeth cymaint o argraff ar Jaffrenu Drian lain y blwyddyn cyn i Gelt codi tocyn ar gyfer y ddawns. Cyfuniad o ffactorau felly rwystrodd yr arlunydd rhag wireddu i uchelgais i fod yn arlunydd mawr Cymraeg a chael ei barchu gan i gyd Gymru. Ond maen nhw'n deillio o ddewisiadau naeth
ac yn enwedig o gynhysgaeth I flynyddoedd ar y cyfandir. Mi ddylanwadodd y profiad o fyw yn Ffranc ar Eidal a'i gysylltiadau efo'r Llydawyr i'r fath radda arno a'i waith, a'i feddwl, a'i fudolwg, nes I droi'n rhy Ewropeaidd i'w gynulleidfa darged ac I les ei hun. Diolch yn fawr.